Hola, bienvenidos a Arco de la Frontera. Soy Verónica y soy repobladora. Dejé Roma para venir a este pueblo del que me enamoré para crear una escuela en la naturaleza. Arcos de la Frontera es un municipio perteneciente a la comarca de la Sierra de Cádiz. Esta localidad tuvo un notable aumento demográfico a comienzos del siglo XX, llegando a sumar más de 7.000 habitantes en 50 años. Fue un periodo de prosperidad, sobre todo en los años 60 y 70, cuando se produjo un fuerte desarrollo del turismo que generó muchos puestos de empleo. Durante las primeras décadas de este siglo se mantuvo esta tendencia al alza de su población, al ser uno de los principales destinos turísticos de la provincia de Cádiz, por su magnífico entorno natural y su enorme patrimonio histórico-artístico. Aunque en los últimos años se ha producido un leve receso demográfico, Arcos de la Frontera sigue atrayendo a personas desde distintos puntos del planeta que eligen a este pueblo como el lugar perfecto para emprender y crear una familia. Let's try to be all together doing this one. Hola Verónica, ¿dónde estamos? Hola, buenos días Nerea. Estamos en una escuela bosque en Arco de la Frontera. ¿Y esto es tu clase? Esta es nuestra aula, sí. Ahora vamos a colocar esta casita para que en primavera los pájaros tengan un lugar donde hacer sus nidos. Y luego a través de la puerta vamos a controlar si han puesto huevo. ¿Sí? ¿Os parece? Venga. Nosotros trabajamos con la etapa de infantil, entonces desde que puedan andar, digamos, hasta los 6 años. Alternamos entre bosque o huerta, pero siempre estamos en la naturaleza al 100%. Where can we put this? Here. Here? On this tree, okay. Oye Verónica, ¿pero qué habláis en inglés? Sí, esta escuela bosque, además de estar todo el día en la naturaleza, tiene la ventaja que es totalmente bilingüe. Entonces los niños saben hablar tanto en castellano como en inglés. ¿Necesito ayuda? ¿Vamos a poner aquí? Vale, pues alguien que agarre la casita aquí, por favor. Sara, come. Ven. El día es muy variado y también nos lo guía mucho tanto los ritmos de la infancia como los ritmos de la naturaleza. Esto de estar en la naturaleza le permite desarrollar habilidades motrices increíbles por la edad que tienen, porque aquí tenemos a Narayan, que solo tiene 4 años. Yo soy de Roma, yo soy la creadora, la fundadora de esta escuela bosque aquí. Llevo mucho recorrido, o sea, desde Roma estuve estudiando mucho en cuanto a temas de educación en la naturaleza y cuando decidimos mudarnos aquí, pues era algo que yo quería llevar aquí porque es algo necesario y que aporta muchísimo beneficio a toda la población, en verdad. Hombre, los peques veo que lo agradecen porque ahí lo vemos que esto no lo puede hacer en una clase normal, desde luego. Oye, ¿qué tal? ¿Está bien esa casita? ¿Sí? ¿La has colocado tú? ¿Y cómo lo has hecho? ¿Me cuentas cómo has colocado esa casita? ¿No? Ahora vamos a hacer otras actividades. Y lo que tenemos pensado para hoy es una buena clase de yoga para mover el cuerpo un poquito. Venga, vamos a hacer la clase. Let's go this way, loves. This way, please. Pues mira, Nerea, aquí vamos ahora. Este es nuestro espacio de yoga y aquí vamos a hacer nuestra sesión de yoga. Nos quitamos los zapatos, lo ponemos de un ladito. Pero ¿cómo es hacer una clase de yoga con niños? Es muy divertido, pues trabajamos la concentración a través de actividades lúdicas. Entonces queremos que a través del juego, del cuento, cada día también diferente, a través de canciones, puedan entrar en un estado de relajación y se puedan centrar, estar totalmente con plena atención. Como dificultades, bueno, que a los niños tenerlos sentados no siempre es muy fácil,
pero tengo que decir que le gusta mucho esta parte del día a ellos cuando hacemos yoga. ¿Vamos a empezar? Pie con pie y empezamos con... Vuela, vuela, mariposa, vuela, vuela, salúdale al sol. Madre tierra, con todo mi amor, que salga una flor de mi corazón. Yo soy profesora de yoga también, entonces estuve estudiando en India, yoga, en Canadá, en varios países. Y luego lo he adaptado a los niños con mi parte de formación de desarrollo infantil. Bueno, chicos y chicas, hemos terminado para hoy la sesión de yoga, que me ha encantado. Ahora me voy con Nerea, que le voy a enseñar nuestro bonito pueblo. With me, Mom? Yes, let's go. Adiós, chicos. Yeah, let's go, Sara. Encerrémonos en el cuarto un día entero, que afuera se acaba el mundo, que no me entero, que nuestras pieles entiendan lo que tú y yo no entendemos. Nerea, mira qué bonito que es mi pueblo. Aquí tenemos la Basílica de Santa María. Y, mira, aquí, esto te lo quería hacer ver. Sí. Hay azulejo con poesía que poetas de España han escrito para arcos en muchos rincones del pueblo. Ah, son poesías dedicadas a arcos. Sí, A la Verónica, pero por el encanto que tiene este pueblo. ¿por qué decides venirte aquí a Arcos? Bueno, yo estaba haciendo un Erasmus aquí en España y vivía con un compañero que era de Arcos de la Frontera y justamente él me trajo aquí, en esta plaza donde estamos hoy, y me enamoré. Me enamoré de las calles, me enamoré de todo lo que hay aquí en Arcos, de su gente, de la calle, de los rinconcitos que hay, de los miradores que hay. Entonces ya a partir de ahí, pues lo tuve siempre en mi corazón. Estuve dando mucha vuelta por ahí, he vivido en muchos países, en muchas ciudades diferentes, pero mi objetivo era al final venir aquí al pueblo. Oye, pues yo quiero seguir descubriendo este pueblo tan bonito contigo. Venga, seguimos, Nerea. Encerrémonos en el cuarto un día entero, que afuera se acaba el mundo, que no me entero, que nuestras pieles entiendan lo que tú y yo no entendemos, y en estas cuatro paredes... Pepa, buenas Vero. tardes. ¡Ay, hija, ¿Cómo qué de estás? tiempo! Que no te veía, chiquilla. ¿Tú dónde andas? Pues he estado muy ocupada con el trabajo. Mira, Nerea, te voy a presentar a una señora que es muy famosa aquí en el pueblo. ¿Sí? ¿Y Bueno. eso? ¿A que sí? De famosa, tú sabes, tampoco se va a creer que yo soy la Sofía Loren ni nada. ¿Pero por qué es usted famosa en el pueblo, Pepa? Bueno, pues lo que sé, hija, pues será porque me lleva mucho tiempo aquí en una asociación de mujeres, de la primera que hubo, ¿Sí? porque también me invitan mucho a guisar, porque parece que me sale bien las comiditas que hago, ¿Sí? participo en muchos eventos, y será por eso, porque por otra cosa, no por guapa ni nada, ¿no? Bueno, viene usted muy guapa, pero ¿qué hacía usted en esa asociación de mujeres? Bueno, pues esta asociación de mujeres fue una de las primeras que se fundaron aquí en Arcos. Yo he estado como 23 años de presidenta y de todavía. presidenta. Y esta asociación ha cumplido ahora, no sé si son 23, no me acuerdo, ha cumplido este mes pasado 23 años, creo que son, o 23, 33 33 años. Sí. ¿Haciendo actividades con mujeres en el pueblo? Muchas actividades, eso es lo que hemos hecho. ¿De qué tipo? Pues tipo de todo, colaboramos, date cuenta que es una asociación sociocultural. Colaboramos pues en la feria, en el carnaval, aparte de eso, con el Centro Don Juan Candí, que es un centro de niños que hay aquí, sí, las monjas de la caridad, con asuntos sociales, con la Cruz Roja, con todo lo que nos llaman que necesitan. Esta era una de las cosas que decía de la gente de aquí de Arcos, que nos hizo enamorar del pueblo. Mujeres así, que tienen el arte, la cultura adentro. Sí, la verdad es que sí, que Arcos es Vitalidad. maravilloso. Arcos tiene una gente maravillosa, Sí. Arcos muy bonito. Tú no te cansas nunca de decir, yo cuando voy por ahí, que soy de Arcos y me engrandezco lo que tú no sabes de cine más. Soy de Arcos de la Frontera, porque es un pueblo muy bonito. ¡Uy, este que pueblo sí? es precioso! Sí. Pero Pepa, ¿usted es de aquí de siempre, de toda la vida? De toda la vida, hija. Y me crié mis primeros tiempos en el campo, Ah, hasta los 18 añitos que me casé. Pero yo mi colegio y todo ha sido en el campo, mis padres del campo de toda la vida. Luego 11 hermanos y cada uno ya buscó lo que pudo. Su carrera, unos han estudiado, otros no, en fin. Pepa, ¿y a qué ha dedicado usted tantos años en el pueblo? Ay, hija,
Me casé muy jovencita, te dicho, tuve mis niños. Si quieres que te cuente toda mi vida, pues me quedé yo de muy joven también, con 48 años. Y ya pues fue cuando me apunté a esta asociación que tantos favores me hizo. También me vino muy bien. Pues encantada de conocerte. Pues igualmente yo de conocer a ustedes y esta niña que me la han encontrado, que mira, que hacía mucho tiempo que yo no la veía. Sí, Pepa, un placer verte aquí hoy. Pues nada, nos vemos, ¿vale? Nos vemos, ahora me ha menudito que estás por aquí. Venga, ¿vale? perfecto. Gracias. Pues Chao, venga, Pepa, gracias. Adiós, adiós, Pepa. adiós, hija. Adiós. Cuando lo sabes que nada estoy aquí, solo un ratito de ti, solo un ratito de ti. Hello, mami's here. Hola, amor. Hola, amor. Hola, mi chica. Mira, Nerea, aquí está mi familia. Es Anda. David, de Los Ángeles, Narayan y nuestro pequeño. Oye, pero a estos peques ya los hemos visto antes, ¿A que sí? En la Escuela de la Naturaleza. que también son tus alumnos. Sí, exactamente. Fueron ellos que me inspiraron en darle vida al proyecto, de hecho. Yo siempre trabajé en el mundo de la enseñanza, pero luego cuando ya entré en la maternidad me di cuenta que era necesario un paradigma diferente. Aquí están cogiendo de nuestro árbol en el jardín de nuestra casa unas naranjas que las solemos utilizar para poder merendar luego en la tarde. Ese es nuestro jardín, aquí está nuestra casita y bueno, los niños la verdad es que conocen dónde vienen los alimentos, saben cómo hacemos nuestro zumo de naranja, tenemos almendros, tenemos olivos también, hemos hecho nuestra propia aceituna, hay higos que pero no es temporada todavía. Él es David, sí, y hoy hace 7 años que estamos juntos. ¡Hala! ¡Felicidades! ¡Qué bien! Oye, David, pero tú de aquí de Arcos no eres, ¿no? No soy de aquí. ¿De dónde eres tú? Soy de California. ¿Sí? Sí. ¿Y cómo conociste a Verónica? Estoy viajando y hemos conocido en Vietnam. Yo estaba ahí trabajando en una guardería Montessori como profesora de inglés y por otro lado daba clases de yoga y en una de esas clases apareció David y fue un chispazo. En un lío, ahora solo puedo pensar en ti. Mañana ya veré cómo lo explico. ¿Qué es lo que más te gusta de ese cambio de la ciudad a vivir aquí en Arcos? Pues poder volver a las orígenes de las cosas, que yo sepa de dónde vienen mis naranjas, que yo sepa de dónde vienen mis huevos también, por ejemplo, que lo compro aquí a una vecina y también que los niños puedan tener en su día a día una exposición con la naturaleza. Recuerdo perfectamente cuando pasábamos por las calles de Hanoi, de la capital de Vietnam, y todavía no nos conocíamos mucho y hablando veía que los dos queríamos lo mismo, era ir a vivir en un lugar un poquito más tranquilo, en la naturaleza y hacer ahí nuestra familia. Así que el sueño aquí está, en camino. Entonces, imagino que no daríais marcha atrás en ningún momento. No. Seguiríais con este proyecto de Sí, vida. y es más, motivamos a muchas familias que hagan el cambio también, porque es un cambio a por mejor y que es fantástico para los niños. Y a cada paso se estrecha el lazo, tu roce ha dado un vuelco a mi corazón. Y a cada paso se estrecha el lazo, la vida gira al ritmo de nuestro bar. Vero, ¿tú de dónde eres? Yo nací en Roma, donde viví hasta los 18 años y luego me fui a vivir a Escocia, en Edimburgo. Allí fui con la idea de quedarme durante 6 meses para aprender inglés y al final acabé ahí casi 5 años. Hice mi carrera también en International Business y mientras estaba ahí haciendo mi carrera tuve la oportunidad de venirme aquí de Erasmus durante 1 año. ¿Cómo era tu vida en esas ciudades donde has vivido? Pues muy diferente a la que tengo hoy en día, mucho más caótica. Vivía en un apartamento, no tenía terreno, no tenía perro, no tenía que comprar todos mis alimentos, no sabía de dónde venían. La de Vietnam fue una experiencia inolvidable y fantástica. Pues ahí vivía y recuerdo que iba a trabajar en una guardería Montessori, iba a trabajar con una moto
que conducía sin tener carnet, porque ahí cualquiera puede comprarse una moto. Y había un tráfico enorme. Para hacer, no sé, 2 kilómetros igual tardaba no sé cuánto tiempo, muchísimo tiempo. ¿Y qué fue lo que te enamoró de Arcos? Míralo, no hace falta que diga nada. Es que tiene un paisaje precioso. La gente de aquí es espectacular, es muy cálida. Además tiene mucho folclore, mucho patrimonio, mucha cultura. Es que es un lugar que lo tiene todo. Yo bailo mejor besándote en el intento. Y a cada paso se estrecha el lazo. Tu roce ha dado un vuelco a mi corazón. Hola, Cristina. Hola, Verónica. Hola, ¿cómo estás? Bien, ¿y tú? Muy bien. Mira, Nerea, mira, te presento a mi amiga Cristina. Hola, Cristina. Hola. Buena. Buena. ¿Tú eres de aquí de Arcos? No, soy alemana. ¿Eres alemana? Sí. ¿Y cómo acabas aquí en Arcos? Es mi sueño de muchos años. También Cristina eres pobladora, aquí en Arcos de la Frontera. ¿Qué significa para ti estar aquí con los caballos? Es mi sueño. Viví aquí con caballo y cría pura raza española y vivo aquí en España con mucho sol. ¿Estos caballos son tuyos? Sí, son míos. Ahora son 9 y esperamos muy pronto vienen 2 potros. Oye, Vero, y cuéntame, ¿cómo conociste a Cristina? Bueno, Cristina me contactó para llevar a su peque a la Escuela de la Naturaleza y de ahí conectamos mucho, como las dos somos repobladoras de afueras y también porque ella también da clase para niños. Ah, de también. caballos, Oye, sí. todo queda en familia, ¿eh? Al final. Toma el futuro. Lo vi en la esquina doblando. Mira, mira, qué flamenca ya está mi amiga. Hombre. Con las flores y todo. Andaluza. Bueno, nos vemos pronto. Nos vemos pronto. Vayámonos de acá, please, a nuestro lugar feliz, al lado del mar. Y dejemos todo atrás. Nerea, mira aquí está, mamá. ¡Hala! Hola, mami. ¿Qué hace aquí? Yo estoy aquí con Nerea hoy mostrándole el pueblo de Arcos. Ah, A ver, que me entere. ¿Que tu madre también vive en Arcos? Sí, también. ¿Y También eso? se ha mudado aquí a Arcos. Bueno, para estar cerca de la hija y de los nietos, principalmente. Pero oye, ¿desde cuándo vivís vosotros aquí en Arcos? yo poco tiempo. ¿Te gusta entonces el pueblo, la vida que Sí, se hace aquí en Arcos? Sí, me gusta la gente muy amable, simpática se dice, no lo sé. No hablo muy bien español. Pero principalmente, ¿por qué os vinisteis aquí a Arcos? por ella, ¿Por ella? sí, por ella y por los niños que quiero vivir con loro, quiero vederli crescere. Verlos crecer. Sí. ¿Cómo es este momento en el que vuestra hija os dice que se viene a vivir a España? Muy bien, porque a mí yo quiero estar con ella. Yo trabajaba en Italia. En Roma, en un hospital. Yo soy enfermera. ¿Eras enfermera Sí, en Roma? Sí. Y lo has dejado todo por venirte con sí, Verónica. sí. Vero, ¿y qué significa para ti que tu madre haya dejado toda su vida en Roma para estar aquí acompañándote y apoyándote? Para mí esto es muy importante. Es tener mis raíces aquí. Ya no me siento una de afuera, sino que tengo mis raíces. Está mi madre, está mi padre, y tenerlos cerca y tener este apoyo para poder también disfrutar de los nietos, de momento en familia, de los domingos en familia, que en Italia son súper importantes. Es algo muy mágico. Me siento muy afortunada de poder tener a mi mamá aquí. Estoy feliz que puede jugar en el campo, con el árbol, y no a todo palazzo, ¿cómo se dice? Edificios. Edificios, cemento. Mis nietos, verlo crecer. Nonna, cuéntame cuando mamá era piccola. Nonna, vamos a jugar. Abuela, hacemos esto. Abuela. Y yo estoy loca.
Loca de amor. Sí, Loca de amor. loca de amor. Me emociona mucho, la verdad. Es muy impactante. Tengo el corazón lleno de poder tener a mi mamá aquí y me siento muy, muy feliz. Porque no siempre cuando te mudas al extranjero tienes la suerte de tener a tu familia, a tu madre, tu padre cercano, y me siento muy feliz por eso. Io non mollo, e sto contigo. Si me quisieras como busca la arena, el calor, si me buscaras como canta Chabela, el dolor, si me quisieras, si me quisieras. Mira, Nerea, te voy a presentar a otra amiga, es Carmen, mi amiga ceramista. Hola Carmen, ¿qué tal? ¿Qué estás haciendo por ahí? Pues estamos haciendo aquí un cuenquito y decorándolo. Yo he estudiado en Cádiz el grado superior de cerámica y vamos, ya lo terminé hace 2 años y ya me dedico a esto. ¿Pero cuántos años tienes, Carmen? Yo 22 años. ¿Y tan joven ya tienes tu título de ceramista, estás en tu pueblo y estás haciendo ya arte como a ti te gusta? Ahí me he metido yo. Aquí en Arcos, en el casco antiguo, se encuentran muchos azulejos con los nombres de las calles. Lo que pasa es que con el tiempo se han ido destruyendo para ponerlo a lo mejor con hierro, pero todavía se conservan también azulejos de imágenes, de vírgenes, cosas así se pueden encontrar por todo el casco antiguo. O sea que es tradición también. A mí me gusta mucho y de hecho hemos tenido talleres en nuestra Escuela de la Naturaleza donde han venido a hacer justamente con estas piezas. Hemos estado trabajando lo que está haciendo ahora Carmen. ¡Hala! Con cerámica también. En la escuela, es que los niños de Vero hacen de todo. Venga, Carmen, pues nos vemos, ¿vale? Un besito. Muchas gracias, Carmen, por enseñarnos tu taller. Gracias. Juegas conmigo como si fuera las 8, muy atrevido, no te atrevas a venir. Mañana si vienes ya veremos una partida y nos perdemos. Juegas conmigo como si fuera las 8, muy atrevido. Hola, José, buenas tardes. Hola, buenas tardes. ¿Cómo estás? Bien, estamos bien. Mira, Nerea, te voy a presentar aquí un artesano de la zona que trabaja con la palma. ¿Pero esto usted lo hace por vocación o por tradición o por oficio? Lo hago para una distracción y un hobby. Es que yo me jubilé, yo era transportista. Sí. Me jubilé y para entretenerme y echar tiempo en algo, pues lo estoy echando en esto, haciendo cosas de pleita, que se llama esto, pleita. Sí. Y la palma. ¿Cómo ha aprendido usted a hacer estas obras de arte? ¿Quién lo ha enseñado? Por sí solo, he ido sacando. Ha habido veces que ha habido personas que me han dicho si le puedo hacer algo y entonces yo pues lo he ido sacando, haciendo una cosita, otra cosita, hasta llegar a hacer lo que me han pedido, ¿no? Me han dicho que se le haga, vamos. Poquito a poco. ¿Y lo conocen aquí en el pueblo también por esos bolsitos tan a la moda? Sí, me conocen del pueblo y de muchas partes del mundo, ¿eh? ¿De muchas partes del mundo? ¿Y eso por qué? Porque aquí pasa, esto es la calle más visitada de Arcos. ¿Esta calle en la que usted tiene el taller es la más visitada de todo Arcos? La más visitada de Arcos, ¿eh? ¿Eso es así? Así como te lo digo. Por aquí pasa todo el mundo, ¿eh? Aquí han pasado americanos, ingleses, chinos, de todas las partes del mundo pasan por aquí. A mí me fascina totalmente. Es precioso y una cosa más por la que ser orgullosa de vivir aquí. Esa artesanía y esa delicadeza con la que está haciendo José ese bolso, ¿tú te atreverías a hacerlo? Puede que sí. Venga, podría probar. Puede que sí. Puede que sí que lo puedas hacer porque, mira, esto no mete nada más la palmita por aquí, ¿eh? Y le da giro y coge una y dos. Está exactamente igual, una y dos. Y ahora te lo dejo. ¿De qué me sirve que haya fiesta si te llamo y no contestas? Porque me faltas tú. Oye, Vero, ¿es complicado esto? Así. Mucho más de lo que parece, con esta mano sujeta esta. José lo hace aparecer como algo muy Sujétala sencillo. así. Y ahora aquella una. Oye, pues creo que vamos a dejar a José trabajando
que nos tenemos que seguir recorriendo el Ha pueblo. cogido a la perfección. Ahora sí. Ya la ha cogido, la ha cogido Ahora bien. que me tengo que ir es cuando lo he cogido, pero voy a volver otra vez. Bueno, pues vuelve que vemos yo te voy a pronto. enseñar a hacerlo bien, ¿eh? Sí, gracias, José. Vale, Hasta luego. muchísimas Gracias, José. Celi. Nerea, ahora te voy a llevar a un sitio donde hacen los dulces más buenos de todo el pueblo. No me Y digas. es el convento de la Mercedaria, un convento de clausura que lleva 400 años. Hermana, buenas tardes. ¿Qué dulces hay hoy? Pues mira, ahora mismo no tengo mucho porque ya están terminando la fiesta y la venta ha bajado un poquito. Pero Claro. te enseño lo que tengo. Venga, gracias. Tengo bocadito de almendra y nueces, magdalena y torta de almendra. Ah, ahora he dado la vuelta al torno. Y esas son las tortas de almendra. Estas son tortas de almendra. Estas están muy buenas. Estos son pestiños. Pestiños. Pestiño típico de esta zona de Andalucía. Y bocadito de almendra y nueces. Esto es un mazapán. Muchas gracias, hermana. Vale, buenas tardes. Buenas tardes. La forma en que tus ojos me capturan. Qué locura. Tener que dormirme sola es tortura. Para mí, vivir en Arco de la Frontera significa calidad de vida. Venir aquí es haber encontrado el lugar donde poder emprender mi proyecto de educación en la naturaleza y poder criar a mi familia de la forma más afín a mis valores vitales.